Хорз фыййауӕн фос, бирӕ фосӕн хос. Афтӕ фыста Хетӕгкаты Къоста. Фӕлӕ фосы дзугтӕ дарынӕн ӕрмӕст хосы мӕкъуылтӕ фаг не сты. Даргъкъохы хъӕуӕй цыппар километры фалдӕр ныр дыууын авд азы бӕрц ис фермӕ. Дарынц дзы хъомтӕ ӕмӕ лыстӕг фос. Цард размӕ цӕуы. Ныртӕккӕ хъӕууонхӕдзарадон куыстуӕттӕ ифтонггонд сты нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕй. Ацы фермӕйы та нырма рухсдӕттӕн системӕ дӕр нӕй. Цӕуыннӕ, уый базыдта ме мкусӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ. Сланты Митя ӕмӕ Чермен фыдӕбонджын адӕм сты. Ӕфсымӕртӕ дарынц стурвос. Советон дуг куы фехӕлд, уӕд 1990 фыццӕгӕм азы ма бынӕттон колхозы фермӕйы бӕстыхаймӕ сӕхи хъаруйӕ базылдысты ӕмӕ дзы бабастой хъомтӕ. Уӕдӕй абонмӕ сӕм ис иу курдиат, фӕлӕ йын дзуапдӕттӕг нӕй. Фос дарӕм, лыстӕг фос дарӕм, стур фос дарӕм. Лыстӕг фос нӕ почти где-то 2 000. Да, 2000 сты. Стуртӕ дӕр нӕм ис где-то 150 голов. Ӕмӕ дзы стуртӕ сӕ иу 40, иу 50 голов где-то сты дуцгӕ хъом. Мӕ сӕ кӕм рдуцӕм, кӕм бабӕттӕм инӕй. Фермӕйы кусджытӕ фыдӕбонӕй ӕппындӕр нӕ тӕрсынц, фӕлӕ ӕнӕрухсӕй ӕхсӕвыгон бирӕ нӕ бакусдзынӕ. Куыстуаты рухсдӕттӕн системӕ нӕй, уымӕн аххосаг электрон тыхдӕттӕг подстанцӕ сӕм хӕстӕг кӕй нӕй, уый тыххӕй. Цӕмӕй ацы фермӕйы рухс фӕзына, уый тыххӕй телтӕ хъӕуы 4 километры ауадзын. Ацы хъуыддаджы тыххӕй иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ балӕвӕрдтой сӕ курдиат профилон министрадмӕ, фӕлӕ рухс афтӕ дӕр нӕ фӕзынд. Фыййау-лӕгӕн хорз уавӕр кӕд уыди, фӕлӕ дзы рухс куы айтӕ фенцӕвдӕр уӕд уавӕр. Алцыдӕр гӕнӕн и саразын. Рухс куы уӕд. Нӕ рухсӕй ницы аразын. Холодильник дӕр сывӕр, йеддӕр бакӕп исты плиткӕ сывӕр, цӕмӕй хӕринаг акӕна. Чи баззайы холодильник бавӕрмӕ, дыккаг бон мӕ нӕ фесӕфдзӕн. Афтӕмӕй та сӕрдыгон хӕринаг нӕ лӕвӕрдзӕн. Фыййаулагӕн дӕр йӕ зӕрдӕ куы райа, уӕд кусын. Уӕд кусын бада. Фӕлӕ куы нӕ райа, уӕд ӕрцу мӕ талынджы боны зӕрмӕ дӕр рахабахастӕй талынджы бакӕна. Махӕй условия та бирӕ нӕ сӕ фӕнды кусын дӕр. Ӕртӕккӕ стурвос дарынц ӕрмӕстдӕр уӕй кӕнынӕн. Хъуццытӕй 40 сӕры ӕхсыр дӕр бӕргӕ дӕттынц, фӕлӕ дуцӕн аппараттӕй ӕнӕрухсӕй пайда кӕнӕн нӕй. Ӕхсыр дӕттынц родтӕн. Ӕнӕпайдагондӕй баззайы фыстӕй ист къуымбил дӕр. Къуымбил алвыдтам, нӕ, мӕсӕлхӕнӕг нӕй. Ам афтӕ фесты, почти дыууӕ хатты къуымбил калгӕ кодтам. Ничи сӕлхӕны. Не лхӕнынц, нал. Фыццаг-иу фос дардтой адӕм къуымбилы тыххӕй. Мӕн къуымбил, уӕди къуымбилы тыххӕй радтой. Иу кило 12 сом уыди. Советский рӕстӕг. Ӕртӕккӕ 10 рубль нӕу. Мӕ фӕлтау адой нал уыдтам, афтӕ лӕууынц. Ӕртӕккӕ фермертӕ кусынц бӕстыхай фӕуӕрӕхдӕр кӕныныл. Цалцӕг кӕнынмӕ сӕм фӕкӕсын нӕ хъӕуы, сӕхи хъарутӕй сарӕхсдзысты. Куыстуаты тыхсынц ӕрмӕст рухс сӕм кӕй нӕй, уымӕй. Рухс сӕм куы фӕзына, уӕд дарддӕр та аиуварс кӕндзысты фермӕмӕ дон бауадзыны хъуыддаг. Дойы мӕнӕ речка, мӕнӕ озерон дӕр аргӕй мӕ дӕлӕмӕ цӕуы. Мӕ фосӕн нозынӕн и, фӕлӕ адӕм та адӕм фиййӕуттӕн нӕхӕдӕг ласгӕ донӕй. Алы бон дӕр сӕ ласын байдайӕм ардӕм. Ныртӕккӕ куыстуат сӕ стурвос фӕнд кӕны хохы сӕрвӕттӕм арвитын. Даргъкъохӕй 2000 фысы атӕрдзысты Зруджы уыгӕрдӕттӕм. Фӕндагыл уыдзысты 4 боны. Уым стурвос суанг фӕззӕджы онг баззайдзысты. Фермӕйы разамонджытӕ та фӕнд кӕнынц сӕ аиуварсинаг хъуыддӕгтыл бакусын. Куымӕллӕгкаты Фатимӕ, Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ.